Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, onorár muúntu kessú hóbora hóbori loiyaré házir óiyum. Yiántun añárár Arkan Rohingya Union, ARU r moháforisalok óile zibá de asé, ARU r president asé, híba de asé, goto hailla Julair 9 tarík Jiddár mazé zibá Organization of Islamic Cooperation, OIC, sódor doftoror de asé secretary general jonab Hussein Ibrahim hoódde híbar loi de asé boiçókot boiccé, héçe Rohingyar issur mutallek de asé becá-becí ki óiye, hotábattí óiye. Tóile zibá de asé OIC r de asé, ei secretary de asé Hussein Ibrahim loiyaré boiçókot boiccé de híba óilde ARU r president zibá añárár de asé Rezauddin sáb asé, híba loiyaré de asé Jiddár mazé uggúa boro boiçók óiye, boiçókor mazé de asé Mongdu Busidongor mazé ziín ehón hálot ókkol soler, híinor mutallek de asé becá-becí ki óiye, hotábattí ókkol hoiyé, ar Busidongor mazé de asé kessú manúic maijjé de híinor mutallek, ar Mongdur mazé ziín mamla ókkol soler, manúic de asé niyala gala gorí no farer, ei Rohingya ókkol becá-becí morer, híinor mutallek de asé becá-becí hotábattí hoiyé, ar de asé ziyán de asé ICJ mazé de mamla soler, híinor mutallek de asé becá-becí mocuwara goijjé, zibá de asé ei OIC r de asé secretary asé, híbar loiyaré de asé ARU r president de asé zibá, ei añárár Rezauddin sáb asé, híbar loiyaré de asé becá-becí mocuwara ókkol goijjé. Mongdu Busidongor mazé ziín maramari soillé híinor mutallek, ar de asé ICJ mazé mamla soler de híinor mutallek, ei ar de asé Rohingya ókkol becá-becí hoctho fadde híinor mutallek, ar de asé ziín IDP camp ókkolor mazé de asé héndilla lekáfora gorí no farer, duk fadde híinor mutallek de asé becá-becí mocuwara goijjé, ICJ r mamla de asé keéngorí salai loi zaibou de híinor mutallek de asé ki goijjé, becá-becí mocuwara ókkol goijjé. Tóile de asé aró ARU r president zibá asé híbar torfóttun aró hoódde Mongdu Busidong elakar mazé, Rakhine State mazé, Arkan elakar mazé de asé Rohingya Musolman sóho oinno oinno de asé koum ókkol duk fadde híinor mutallek de asé añáráttun hók bone híinor mutallek ham gorí zonnán. Héen hoiyaré de asé leikké, aró de asé Musolman zonogocthí de asé ziín becá-becí duk fadde asé, hítararé de asé añáráttun de asé sáhaijjo modot gorí zonnán añárálla becá-becí zorurot boinné, héen hoiyaré hoiyé. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news, e news yiánor mazé leikké de Bangladecór prodán montri zibá Sheikh Hasina asé, manoniyo prodán montri Sheikh Hasina de asé Sainar mazé sófor goijjé de héçe. Mongolbar din de asé eggúa mitin óiye de, mitinor mazé Rohingyar mutallek de asé kessú hotábattí hoiyé, Bormaye repatriation no gorér, repatriation goríbolla, wapisi goríbolla Sinattún de asé becá-becí ki saiyé, modot saiyé. Héen hoiyaré lekér. Tóile Bangladecór uggúa online barta songstha newsor torfóttun de asé zanaiyé de ki héen hoilé Sinar loiyaré miliyaré de asé boiçókot boiccé de íbar mazé repatriation goríbolla manoniyo prodán montri Sheikh Hasinar torfóttun de asé becá-becí ki goijjé, request goijjé. Aró de asé forrasthor montri Daktor Hasan Mahmud hoódde íbaye Sinar People's Political Conference bit Conference, CPPCC community chairman hoódde híbar zibá neta asé, híbar loi de asé boiçókot boiccé de, boiçókot mazé de asé zibá Bangladecór de asé Nainigari Wangri Cuk asé, híbayó de asé becá-becí request goijjé, hí Sainar torfóttun de asé mani ekkán acá diyé de ki héen hoilé, añára de asé Bormáre buzáiyaré, añára de asé mani miliyaré de asé Rohingyar repatriation goríbolla añára zeddúr fari héddur de asé ki goríyum, help goríyum, héen hoiyaré Sinar torfóttuno hoiyé. Ar de asé becá-becí zur diyé zibá manoniyo prodán montri Sheikh Hasina asé, Bangladecór president zibá prodán montri asé, híbaye de asé becá-becí request goijjé Rohingyar repatriation nan goríbolla. 6-7 bosór foijjonto óiye goi, aijjó ekzon manúicoré wapesi no. Yíanor mutallek de asé becá-becí ki goijjé, hotábattí hoiyé, Sinattúno de asé ki goijjé, yían de asé mani añára modot gorí zaiyum, héen hoiyaré hoiyé. Yían óilde BU Burmese Newsor report. Yiántun arekkán news yián óilde Mongdu cóhoror mazé ziyán Mongnipara asé, Mongniparattún asé goto hailla Mongnipara gáñtittún becá bicí de asé dhoóñr dhoóñr ostro ókkol fáiyar goijjé militerir torfóttun. Tóile de asé kessú elakat de asé héndilla fosíntú uttottú, fukottún de asé héndilla zoriya de asé kessú dohól goijjé héndilla ye hoór. Goto hailla 2ta baze lóti de asé Julai 9 tarík 2ta foijjonto, 2ta lóti cúru gorí ar de asé becá bicí militerir torfóttun. Tóile kessú kessú elakar mazé de asé maramari óiye aziya yó beci de asé, Mongnipara hoódde híyanottún militerir torfóttun de asé beci dhoóñr dhoóñr de asé ostro ókkol maijjé, uottún tolottún de asé becá becá hámla ókkol goijjé. Toi kessú decóittar torfóttun nisottún lekédde, ei de asé hámla, ei yó beci gorér, endilla óile de asé Mongdure, ei de asé mani dohól gorí félai faribó falla, héilla kessú de asé decóittar torfóttun hoódde yó asé. Kintu de asé Mongnipara ziyán asé, híyanottún de asé militariye de asé becá bicí dhoóñr ostro ókkol maijjé, maranor zoriya de asé ítara ei de asé hámla gorí aré Mongdu toónor mazé góli no fare. Tóile oinno oinno zagar mazé de asé, kessú zagattún de asé, endilla militari de asé, fissá aigiyói de yó asé, hén hoiyaré de asé, news mutafek lekér, yián óilde The Arkan Express News or report. Yiántun arekkán news ai, yián óilde news yiánor mazé lekédde, eggúa Singapur bhittik channel or mazé de asé, Asia Singapur bhittik channel or mazé lekédde, zibá de asé, Sinar forastro montri asé, híba de asé, goto Junot mazé, zibá de asé, Mayormar hoilé Bormar de asé, U Thein Sing eriya, Thein Sing yar age de asé, militari ki accíl. Híba de asé, yar age de asé, militari jeneral accíl, híba de asé, de Min Aung Hlaing or dóil kub gorí háiye de, hintu bútottun, kintu 2010 salor mazé de asé, híba rashtrofoti óil Bormar mazé. Híba de asé, Sinar mazé eggúa sófor goijjé de thaimor mazé de asé, goto Jun macor mazé de asé, sófor goijjé de thaimot, Sinar forastro montri ye de asé, hoilde hotá ki hoilé, Ontobukti sorkar hoilé de asé afatoto uggúa sorkar buaiyaré de asé Min Aung Hlaing de asé lami zon goi, tarfore abar nirbacon don eriya bút goron. Tóile hotá yián de asé tará Sinar torfóttun de asé, Sinar forastro montri zibá asé íbar torfóttun ítarare de asé suzuk subida yián dahá diyé nirbacon goríyaré mani abar hoóde de ki goríbolla tará komotat aibár mani ekkán sistem dahá, rasta dahá diyé diriya. Tóile goto hoyek din age de asé zibá ei tin lombor jeneral asé ya, Su Ing hoódde hítiya, hítiyo de asé ei eggúa Sinar mazé de asé eggúa mitin óiye, mitinor mazé de asé zuk dibolla héçe giyé, mani mitin ibár mazé uiththé de thaimor mazé, íbaró de asé fot yián dahá diyé, ar de asé ziín átiyar doijjé de parti ókkol ítarare de asé saf dibolla, mani mukabela gorí zaibolla, híyan de asé Sinattú de asé ki gorí diyé, icára gorí diyé. Tóile Sina mozbut Bormar loi de asé sáñt asé de híyan de asé tará ki goijjé, mani elan goijjé. Tará de asé saf gorí híyanoré buzáiye, yián óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news or mazé aziya 10 tarikot hóbor, ziín de asé militari asé, Mongdu elakar mazé de asé militarir torfóttun becá bicí de asé hámla ókkol goijjé hénkor. Mongnipara ziyán asé, Mongnipara elakar mazé de asé, Mongniparattún militari ókkole de asé, becá bicí hámla goronor zoriya de asé, ei de asé, toónoré dohól goríbolla saádde hintu, hítararé de asé, dohól goríbolla góilto saádde hintu, becá bicí dhoóñr dhoóñr de asé, ostro ókkol maniyaré de asé, mukabela goijjé hénkor. Tóile ei torfóttun de asé, becá bicí ki goijjé, hámla goijjé, maramari bicí soillé hén hoiyaré lekér. Tóile Mongdu elakar mazé militari torfóttun e bagiré de asé sólibolla buli hoiyaré becá bicí dhoóñr dhoóñr de asé bom ókkol maijjé. Héndilla e torfóttun de asé becá bicí ki goijjé, akromon ókkol goijjé. Héndilla militari torfóttun de asé hotá hot hoilé mani hotá ei mani duk faiyé héndilla, duk faiyé de mani moribó de héndilla de asé góthona ókkol goitté hén hoiyaré decóitta ókkolor torfóttun de asé hotá yián zanaiyé. Aziya de asé Julai 10 tarík, 4ta 40 minitor mazé, házinnar thaimor mazé yó de asé becá bicí larái solér, ehóno larái solar mazé asé, hén hoiyaré news mutabek lekér. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.